Tere kallis rahvas, minä olen Artur. Järjekordne pois kommentaari, sest ma ei oska ühtegi arvutimängu õigesti mängida ja ma ei viitsi ka nii, et vaadata seda ja olete õnnelikud selle üle. Tegelikult täna tahtsin rääkida sellest teemast nagu järjekordselt YouTube kanalite tegemine, sest ma olen nagu viimasel ajal väga palju peale saatnud sellistele väikestele väiketegijatele, kes nagu lihtsalt vinguvad selle üle, et neil ei ole midagi ja et nad ei saa partnershipe ja siis lasevad oma kanali maha või siis teevad põhimõtteliselt ainult nagu vaatajate, subscribeite, likeite pärast videosid, kuigi nad ütlevad, et ei, ma teen enda lõpuks, aga siis sa saad sellest suhtumisest aru, et ei, nad teevad ainult likeite ja subscribeite pärast ja see on nii vale lihtsalt. Tahtsingi täna rääkida sellest, nii ei tohiks olla. Ma nimesed igaks juhuks on nimeta, aga võibolla tulata ka ise näin mõne siis üks kanaleid lihtsalt, et toon näite, mis siis oli, et üks inimene, kes on mingid väiksed lapsed, tegid kanali, ma ei tea mitu peale, võibolla üksinde, siis kunagi ma märkasin, kanal on tehtud okei, ja siis nüüd hiljuti märkasin, et kanal on tehtud, aga videos ja nagu üldse pole, tuli välja, et see inimene oli kanali maha lasnud, sest ta ei saanud partnershipi, sest ta Come on, nagu sa lased kanali maha, siis sa ei saa partnershipi. Mis mõte on sul YouTubinguga tegeleda, kui sa tahad ainult partnershipi? Kui sa siin nagu ennast ei huvita, siis ei ole mingit mõtet, sest sa ei saa sealt mitte midagi usuma, see partnership ei anna sulle mitte midagi juurde. Mida sa annab sulle? Raha või? Raha sa saad siit nii vähe. Thumbnailis sa saad nagunii lisada juba. Thumbnailideks pole enam partnershipi vaja. Nii et sa annab sulle ainult raha ja seda sa saad kuus maksimum 2-3 euri, sest sul ei ole vaatajaid nii palju, uskui mind. Teil peab olema nagu miljon, üle miljoni vaataja, et sealt midagi õrnalt tulema hakkaks, mingi 5, 6, 7 euri aine. Aga teil ei ole, teil on tuhandetes, sellest ei saa mitte midagi. Nii et sellel ei ole mõtet, et te tegelete YouTube'iga, kui teete videosid, aga te jahite ainult raha, like ja partnership. Uskuge mind, kui sa seda asja oma lõpuks teete, siis lõpuks tuleb ka partnership, likeid, raha, kõik, mis sa tahate. See, kui te tahate subscriberit, ütlete, et pange mulle subscribe, aga inimene ei pane sulle subscribe, kui sul on mõtetu content, sellepärast, et ta tahab ju näha. Ta subscribeb sind, et ta saaks sind veel vaadata, aga ta ei taha veel vaadata mingit mõtetud contenti või midagi, kui te vaadate kaks videot üle, siis ütlete, panud subscribe, kui teile meeldis. Mul ei ole ju veel midagi sealt subscribeida, sest teil ei ole küllalt materjali, mida ma veel tahaks vaadata. Kõlab nagu sealt loogilist ära. Enne kui üldse hakata lunima subscribe või siis midagi sellist hullut reklaamima ennast, tehke omale contenti, tehke 25 videot ära, siis võibolla küsige, kus pange mulle väike like või midagi või subscribe või siis ma tulen järgmine kord tagasi enne, et vaadake uuesti kasvõi. See on sõike õrn alandik värk ja see läheb peale rahvale, et kui te lihtsalt otsimalt kirjutate, pange subscribe, lisage favorites, pange like, siis ja teil ei ole seal kanalis midagi, sest see on nagu suht, see on mõtetu lihtsalt ja see jätab natuke lunima mulje. Ma teen seda sama asja, aga mul on nagu räigelt videoid, mul on kui üle 500 video lihtsalt kahe kanali peale juba, nii et see on õrnalt õigustatud. Nii siis lapsed, täna me õppisime seda, et YouTubinguga saab tegeleda ainult siis, kui sa ei taha sellest midagi saada. Sa teed seda enda lõpuks, sa teed video ja sul on pärast hea olla sellepärast. Kui sa teed video ja sa mõtled, oh, ma saan palju like vaatajaid ja hullud kuuldust, siis sa ei ole õige inimene selle ala jaoks. Nii sa võid mõtlema hakata alles siis, kui sul juba on need asjad olemas, et järgmine asja toob mulle veel rohkem seda, sest muidu sa lihtsalt rikud ära kõik oma publiku ja kõike sind vaatavad, et saad aru, et sa ajad taga ainult kuulsus, see ei ole mõtet lihtsalt. See oli esimene asi, tegelege YouTubinguga enda lõpuks. Teine väike asja on see, et ma ei näe sellel mõtet, et kui sa teed YouTube kanali, sa oled nagu vaevane, et sellega mingi 30 videot on juba vähemalt. Ja siis, kui sul midagi meeldis, sa lasad kanali maha, miks on ju? Miks ei võiks sest jääda sinna, kui sul tekib tuju, sa võid uuesti hakata tegelema sellega. Või siis, kui ei tekigi tuju, siis äkki inimest tahad su vanu videosi vaadata. Ärge kustutage oma kanaleid niisama ilma mõtlemata ära. Kolmandaks ma räägin siis natuke enda uudiseid, et ma ei ole nii ammu enam gaming, et ma ei oska põhimõtteliselt ühtegi arvuti mängu enam YouTube'i tasemel mängida. See tähendab seda, et ma võin filmida üles panna, kuidas ma seda mängin. Ma ei oska enam arvuti mängida. Ma olen alla käinud päriselt. Nagu te näete siin kaotudis, ma saan suht ülekat, ütleme niimoodi, et vaatame panna mikri. Sellepärast ei ole ka väga gameplayset, sest ma olen teinud neid, keegi väga ei vaata neid. Nagu ma ütlen, et vaatajate pärast ei maksa videosi teha, aga lihtsalt ma ütlen sulle ausalt, need aitavad kaasa. Kui inimesed, sa näed, et see arv on suurem, sa tead, et nagu vaata seda killi, see on nii mõtet. Ja siis, kui vaatajate arv on suurem, sa näed, et rohkem inimesi vaadanud äkki meeldib rohkematele ja see aitab sul uut videot teha. Aga see on lihtsalt üks väike põhjus, miks
nagu teha ja valida oma kontenti. Kuna ma vaatan, et mu gameplay siin väga ei vaadata, siis ma väga ei tee ka neid. Ega mu post-kommentarisi ka väga ei vaata, aga no, ma ütlen, et ma eelistan teha neid, siis need on natuke õpetlikumad. Mina suur ja tark ja õpetan teid ise ka failisin pari asjaga siin mitme aasta jooksul, aga no, juhtub kõigil. Et mina ei tea, kui teil on mingi kindel mäng, millest sa tahaksid gameplayt või playthroughti, kas playthrough läbi mängu, siis ma ei tea, annake mulle teada, sest ma ise ei hakka enam valima neid, sest need, mis mina valindal olen, ma olen pidanud pooleli jätma, sest ma olen suht failin nendes kõiges. Ma, mul ei ole enam lahe mängida neid asju ja ma ei tea, ma siia edasi mingist kohast ma olen alla, et antke mulle palun mingit asja, millest kinni pidada, mida teha, et kui te tahate midagi, siis kirjutage alla, palun. Ja ma ei tea, kui keegi näiteks suke üle 1000 subscriber youtuber, keegi vaatab seda praegu, siis nagu just teie arvamus. Te elate sellised võimukad, subscriberid on võimi YouTube, kui teie kirjutate, siis ma just teen, keegi kirjutas mulle, siis ma tegin kohe post commentary või mingi mängu, et kui teie kirjutate, siis see saab olema. Et arvestage sellega, et teil on võimu igal pool. Nii et andke mulle teada, mida ma võiksin siis teha, sest mul ei ole tõesti endal praegu. Mina ei tee õiget valikuid siin, sest need valikud, mis ma teen, need pole väga meeldivad olnud teile. Et andke mulle teada ja järgmise targa, mega ülitarga video, nii lihtsalt ma ei tea, hoiti kõva. Tšau!